of Duty Mobile. Ise ma nüüd olen seda paar päeva mänginud. Peamiselt siis tegelikult kõiki kolme mängulaadi, mida ma nüüd kõiki kolme kavatsen erinevates videotes siin näidata. Ma mäletan, kui ta Call of Duty Mobile tuli, siis tegelikult seda mängu kritiseeriti selle pärast, et seal ei olnud puldi tuge. Aga nüüd on see puldi tugi siin täiesti olemas ja võib öelda, et on väga hea. Läheme Battle Royale mängulaadi, sest see on siin kõige värskem mängulaad. Olen squadiga teinud seda, aga teen praegu üksinda, sellepärast, et ma olen üksik hunt Viljandist. Nii, paneme siit start. Ma osasid asju ma teen puldiga, osasid asju ma teen ikkagi selle puutetundliku ekraaniga. Siin on küll klasse 6, aga last olla, selles mõttes, et kõik, mis olemas on, ei pea ju proovima. Miks mulle puldiga meeldib, on sellepärast, et puutetundliku ekraaniga mängida on ikka natukene kohmakas. Ta ei ole päris mõeldud selliste mängude jaoks. Üks siis on see, et isegi kui sa saad need asjad omal enam vähem nagu kätte, antud konteksti siis näppudesse, siis sul näpud jäävad ikkagi seda ekraanil ette. Ja see võib mõnes kohas väga halvasti kätte maksta. Samas puldiga mängides ju kaotab selle pointi ära, et miks siis üldse mobiili mängu mängid, et miks sa siis ei võiks päris Call of Duty't mängida. Mis on ju ka tegelikult väga hea mäng. Põhimõtteliselt Battle Royale, ma arvan, et mul ei ole vaja kellelegi seletada, mis asja on Battle Royale. Aga lühidalt, sina versus 99 mängijat antud olukorras siis. Ja eesmärk on olla kõige parem. Isenesest kõik on suuke suhteliselt sarnased, et hüppad lennukist välja ja siis proovid oma hästi kiiresti mingit asju leida. Tavaliselt ma maandun siia. Mõtlen, ma olen seda vist mänginud, ma arvan, äkki 4-5 korda. Et mul mingit taktikaid ei ole. Ta on lihtsalt kõige parem olla. See vist ongi nagu siis see peamine taktika. Võimalikult kiiresti leida võimalikult head asjad. Selle jaoks, et kui sa siis nüüd juhuslikult peaksid kellelegi otsa sattuma, siis sul oleks midagi muud peale noa. Võiks ju olla. Siin majas ei ole meil mitte midagi. Vaatame siia. Kuulikindel vest. Üks enam vähem kehpema poolne automaat. Mis mulle meeldib selle Battle Royale mängulaadi ja üldse tegelikult selle Call of Duty puhul on see, et siin on võimalikult palju asju automatiseeritud. Eks siis tulistamine on automatiseeritud, suunad lihtsalt vastase poole ja loodad parimat. Ja Battle Royale puhul siis on see, et ta korjab üles õiged asjad. Eks siis, et mina ei pea oma pead vaevama sellega, mis on hea, mis ei ole hea, kuigi ju tegelikult võiks. Aga ma arvan, et küll ma sinna ka jõuan kunagi. Kas ma siit käisin läbi või? Käisin küll loomulikult. Nii, aga nüüd ma lähengi teises suunas. Nii, vaatame korraks, mis kaardi peal toimub. Väga ei midagi. Esimene on juba surnud. Normaalne. Kas mul on praegu 2 ühesugust relva või? No jah, las siis olla. Kuule on muidugi natukene vähe, aga ma arvan, et kui siin nüüd sõdimiseks läheb, siis küll need kuule juurtega tekib natukene. Kus ta nüüd lasi mind? Miks see ainult poolikult tuli? No. Maas. Läheme kiiresti relva ära ja vaatame, mis seata meile maha jättis. No. Ja nüüd just nägitegi seda, et kui automatiseeritud kõik on. Eks siis
minu ülesandeks jääb ainult mängida. Iseenesest, mis nagu mobiilimängul on kohane, sellepärast, et kui sa võtad selle kuskil kätte ja tahad mängida, siis tegelikult eesmärk on ju lihtsalt siuke kiire adrekalaks kätte saada ja muud tegelikult mitte midagi. Et kui sa siuke süvenemist asju tahad saada, siis ikkagi mängid seda kas arvutil või konsoolil, sellepärast, et mobiil kuigi mobiilimängud on tööstuse mõttes moodustavad peaaegu poole kogu mängutööstusest, siis selliste mängude jaoks ei ole veel kõige parem kogu see teema. Nii, kas me vaatame korraks siia? Siin me peaks midagi head olema natukene. Siin on keegi? No? Maas! Nii. Ma tea, kas pulliga mängimine on nagu cheatimine või? Teiste mobiilimängijate vastu vist natukene on. See annab meile mingisuguseid skille juurde. Kõigis on täpselt sama asi. Okei. Okay. Aga mis meil siin on? Ei ole midagi head. Nii, läheks nüüd natuke lahingusse ka või? Siis ma olen kaks tüüpi ära tapnud ja mul on kuule vähe. Need minu algne ennustus, et hakkan tüüpides kuule saama, ei pidanud vett. Mis siin oli mingi glitch vähe? Okei. Kui nii palju kui ma nagu teisi Battle Royale mänge mänginud olen, siis tavaliselt ma hoian nagu lahingutest eemal. Aga praegu ma tunnen ennast kindlalt. Kas siin on meil mingi drop ka kuskil lähedal või? Seal on mingi kuldne asi. Aga ma millegi pärast ma arvan, et see kuldne on suhteliselt ära piiratud tüüpide poolt. See keskähku. Ei saanud kui ühtegi asja pihti või? Normaalne. Nii, seal meil on veel midagi lillet, aga meil vist rohkem ei ole vaja oma shield updateida. Nii, siin on mingi sõda käib. Maas. Airdrop has been delivered. Kas ta on siin pool kuskil või? Oi, seal on palju neid. Zombid ka. Aga siin vist on veel keegi. On. Kus sa oled? Ahaa, tahab kavalalt mängida, jah. No, kus sa nüüd tuled välja? Tean, et sa oled seal müüri taga. Relvad on mul kehvakesed kahjuks. Nii, aga nüüd vaataks üle ka need kastid, mis ma... Vabandust, need inimesed, kes me siin maha võtsin. Seal jooksis keegi, jookseb. Nii, 7 killi. 8 killi. Chip terminal is almost ready. Mõtlen, kas peaks mingi relva... No. The safe zone is collapsing. Ja. Kas nüüd saab rahulikumalt ka natuke võtta või? Ei õnnestu vist väga. Nii. No. 10 killi. Räigelt tahaks mingit paremat relva saada.
niikuinii nüüd vaatajad saavad öelda , et aga Andri , sul oli ju võimalus võtta paremat relva ja mina oma selle oo siin mängus ei pea süvenema süsteemiga ei saa aru lihtsalt sellest . mulle meeldib see , et me näeme järjest enam siukseid populaarseid mänge ka mobiili peal , kuigi ma olen ikkagi seisukohal , et mobiil praeguse seisuga ei ole mõeldud siukeste mängude mängimiseks , aga meil on Fortnite , meil on PUBG , meil on töös Apex Legends , mis nüüd pidi millalgi järgmisel aastal ilmuma , see on iseenesest oi , tal on mingi hea relv . Nii, kas siin on veel keegi vä? Ei ole head relva. Siin on kõik meil majad nii kuni tühjaks tehtud täiesti. Nii, aga lähme nüüd vaatame natuke siia poole. Seda kasti vist ei ole keegi tühjendanud. Okei. Nii, et võtame selle relva. Ja vahetame selle vastu ära. Jah, see relv on tore relv. Ja nüüd ma olen ka mulle mingi kiivri pähe, sa ma näen välja nagu pubki tüüp praegu. See relv näitab mulle ära ka, kus tüübid on. Kas ma siit vahelt saan muidu üles? Ma saan küll, jah. Okei. Okay. Aga siis vaatame natuke siin ringi. Mingi möllamine siin käib. Siin kuskil. Okei. Okay. Chip terminal is almost ready. Kas on siin üleval siis vä? Ei hakka jaksaks. No kus ta laseb meid nüüd? No. See oli natuke koba. Nii. 12 tüüpi on alles. Ei vabandust, 8 tüüpi, 12 tüüpi on maha võtnud. Ta iseenesest näeb siuke PlayStation 3 graafikaga mäng välja. Võib-olla natukene parem. Muidugi me ei räägi siin kohal sellistest PlayStation 3 kultusteostest nagu The Last of Us või Gran Turismo, aga ta on täiesti okei. No. Mis siin igasuguste tasuta mängude puhul on põhiline küsimus mikromaksed. Siis siin mängus on nad ka loomulikult olemas. Aga mina nende kasutegurist pole veel praegu siis väga aru saanud ja mulle meeldib see, et ta ei suru neid nii otseselt peale. Et siin küll tegelikult ta nagu pakub, et jah, saad relvale mingit skinne osta asju. Aga ta ei ole nagu kohustuslik. Nii, siin kus ta nüüd oled? Aga nüüd ma tean, kus ta on. Ma olen siin maja taga. No. Näita mulle end. Oo, üllas viimane vastane. Kas ta jooksis seal kuskilt? Paneme veel enne viimast lahingut. Ma natuke sidemeid käe peale. Tean, et sa oled kuskil siin. Ära siis mine mööda teed, Andre. Ta ju ootab, tema ju teeb samamoodi, kus sa oled. Vist. Nii, seal. Ta näeb mind. Aga ma loodan, et tal ei ole nii head relva, kui mul on. Mis mõttes, et jookseme ümber maja ringi ratas lihtsalt või? Nii, miks ta kaardi peal ei kuvanud seda hoita? Ja selline Battle Royale. Oli korraks hirm, et kas ma tõesti saan pähe, aga ei. Siin, kus ma nüüd rääkisin, et mäng kestab keskmiselt suke 15 minutit, siis see ilmselgelt panin puusse, sest et see mäng praegu kestis 22 minutit. Ja kuna mobiilimängude olemus on suke, et võtad kiiresti telefoni taskust välja ja teed näiteks ootad bussi või ootad poes järjekorras, teed paar mängu, siis 22 minutit on ilmselgelt natuke liiga palju.
ma siin enne seda mängu ma olin level 12. 15 killi. Nii, siin väike jõu ja elu numbrid. Rukkitase 3. Ja level 15. Selline siis on Call of Duty Battle Royale. Järgmises videos ma tahaks näidata natuke zombimängulaadi ja siis ka äkki lihtsalt mitmikmängu. Igal juhul, selline on Call of Duty Mobile Battle Royale. Näeme järgmine video. Tšau!